Hambai joto rangsani takuk tei bukuk sorongno khaklayu norok jotono kaham kwrwngno tongbaijana hinkhe tini ang norokni bagui haino hai video tui phaika norok tini bo o video no nainani bagui chaichalaibaijakdi tei video no skip rok khai taridi tini ang norokni bagui kok tui phaimani omo belai kheno nangkukmani kok norok khalogui o video no nainani khlaidi kokhe omose chini bosongo haikaba chini Tiprasa rokni bisingo tabuk kaisa belai kheno tongmung sitra torui tongkha o tongmung sitra wngkha norok jotono saima baina hoito baksa baksa saimayana kaisa ni bihingno tlangui kharmani kaisa ni bwsai no bwrui tlangui kharmani omo hai tongmung sitra tabuk chini Tiprasa rokni bisingo belai kheno jak joma wngui tongkha belai kheno o tongmung sitra achai tongkha oboni bagui no ang joto sinai nungnai rokno ang sanani muchungo o tongmung sitra rokno chwng mwthangnani nangnai o tongmung sitra rokno chwng romnani nangnai hai khe chini borok tei o tongmung sitra ni yakni yogui manglak tei o tongmung sitra rokno tei tamhnai yakarui manglak chwng haino hai khwnachawka temasa chwla temasa bwrui no tlangui thangkha hinui hinkhe omo naidi bwswk chini dophani bisingo kaisa belai kheno sitra wngui tongkha belai kheno abo lupcha barilai tongkha hayadiba abo kaisa lupcha yadiba kaisa ni bihingno bihik tongtwtwi temasa bwrui bai kharthanani ha bwrui bo bini bwsai tongtwtwi temasa chwlabai thangnani abo lupcha bihiyang tongma klai chini dophani bisingo tei chini Tiprasa rokni bisingo je omoni bagui no chwng omtwi rokno chwng nasigui tongui wngya wansugui tongui wngya tahuk teibo chong chwng o tongmung rokno o chamung rokno chwng chini dophani bisingo dakti dakti no chwng abo stop khlaimaka hinkhe tei oborokno dakti thamokma hangkhai belai kheno chanai tei belai kheno hamnai karon abo nuglai sololai omo tongmung no o tongmung lombui thangkha hinkhe tabukse amsung tongkhe tei romdi 35 bosor 40 bosor omo hai iyarogo hinkhe teibo o ruk haikaba o tongmung hamya amo teibo bangkukgui thanai hinkhe omoni bagui no tabuk chini borok beshirbak kiriya lachiya belai kheno wnglai tongkha hinkhe aboni bagui no joto ang jara sikwrwng naikwrwng ainkwrwng joto ani takuk tei bukuk sorokno ang o video ni through te sanani muchungo omtwi tongmung rokno omtwi tong biheya rokno dakti dakti no norok obono romnani khlaidi tei dakti dakti no stop khlaimaka hangkhe belai kheno chanai obono kaisa tini ang norok bai o kok rokno no share khainani bagui tei salainani bagui no tini o video tubui phaio hinkhe phaidi haino hai teisa kharisi thanglaisa kapo chwng khobor mase mansawka hinkhe phaidi bo phuna bai bo bwrui khalaisawka phaidi kisisa o video no nai nailena lukurung bwskango ba social media rokno nongtangui ringna nangkha ba lukurung bwskango nongtangui kok sana nangkha ba nukjani nangkha nukhung problem jeng jaltamo surai omo tui kisa chagin bang tamo korona koyo ta ang bisai mai sinjama te khabai no do na buko koyo di jaga na ge ang bisai ni tiklangani na koyo ba parang komo por bangko bola sin parang no por ba par kharban ni besai sukubar sari jing kharo शुक्रबार ई मास में थांग को शुक्रबार जम का भीतर में जाना के वो बुरी में से सिने बुरनी पके
parang hamya sungkai. Hamzah ini. Besar besar kenang ini. Besar kenang. Oh besar kenang na, besar yang jatuh kenang. Acha, boleh besar bisiro kenang harus jaga hamzah ini. Ini sih kenang apa? Saya unapa. Ini hamzah mana? Ini parangnya berapa? Parangnya atangnya parang. Atangnya, itu mana macam sini? Ini mu? Sajai manti mu sam. Ini besar ini mu? Jitan di sujud mati. Besar bu. Hingke norok khana baikena nuk baikena naidi omo kaisa belaikeno lasima singsa tei belaikeno sini bisingko sung buni dopha bai omoni bagino tolawo khiklai tonjago seklogoi tonijago tei nangnungya bumung rokbo sung pharjago haidiba hingke oboni bagino sung omtui rokno sung mothagoi makhangke je amtui tongnai rokno kisa phikongo dongdari bai irina nango haisara tei omtui rokno loisari maglak tamni hingke borok kiriya lasia kebo khainai kwrwi kebo romnai kwrwi borok bariwi tongha bariwi hingke aboni bagino jotto tipra hasteni chini tiprasan bisingo sinai nungnai jotto kwrwng si kwrwng wansuk kwrwng ain kwrwng omo hai jotto okra sakra rokno ang o video ni bisingtui no haini hai kwsanan musungo omtui tongmung sitra rokno omtui kaisani bisingno khanai rokno kaisani bwsaino khibui tekaisa chalabai thangnai rokno dakti dakti romani khainaro oborokno mothagoi makhangkai belai kheno chanai tekaisa hingke sung saimano sini tabukni 16-17 bosor tei 18 bosor selangthung bwrwingthung sini bisingko drug ganja chalaimani chuak nunglaimani abo belai kheno lomui tongkha tei belai kheno bariwi tongkha nei omo bo sung kwbangma thai thaini koktoma rok manai tongo hingkai o jinis jara use khai tongnai rok tei o drug tablet omtui rokno chawi nungui haino langka pangka lekha poriya haino guri tongnai rok norok bo omtui rokno yakanani khaidi abo belai kheno hamya jinis abo belai kheno dangerous abo ninani lamano bo buthari mano haikeba life no dongso khaimano tei nukhung rokno sokmai mano tei buma buphani kwpala bo hor sunui mano hingke oboni bagino jara omo hai cherai rok drug tablet chai tongnai rok norok yakardi tei oborokno khibdi omo kha belai sini thinag no sokmonai sini dophano ekdom abo hamya khlainai jinis abo hingke aboni bagino omtui rokno bo sung domon khainani nango thamonani nango jara sinai nungnai rok jara para amchai rogo jara okra sakra tongnai rok omtui rokno sung khel khainani nango tabuk joto cherai rokno tabuk omo hai jinis no use khalalai tongo buma buphano khogoi tini school koi thango rang salayo buma buphano pesar sario kolom painani hai painani hinui kwbang mano buma buphano pesar sario baksa baksa cherai rok tini buma buphano bokhorok buphaioi omo hai kwbang mano tabuk khalalai tongo phiaba borokni obo je hamya jinis no use khainani bagui sago lepsa lemnui kwrwi hingkai buma buphano nogo thangai jalogo rang puisa naharo chalayo ganja pailayo sidi pailayo chuak nunglayo omo hai rok tabuni cherai rok besirbag omtui rokno mangno tabuk swrunglayo sini tabuni o modern ni cherai rok hingke aboni bagino omtui rokno sung jotto okra sakra rok kisa obor tui rokno domon khaima khangke belai kheno chanai tei belai kheno hamnai abo karon hingke amtui drug chanai tablet chanai borok boni sorokni bisingtui no o sungsar abo kwbang mano hamya kwbang mano dosa tei kwbang mano nog nukhung rogo jungjal problem rok achai mano tamni hingka borok sate sate nungte bongni brain no kono kaham sungmung kono kaham bujimung bongni brain no phaiangui thango yakhaba bo bisi bisi nungui chagui lontha hangkai nono phono bunai yakhaba nono phono buthar khinai iya buphano phono cholui khinai bumano phono riwi khinai omo haing thango bongni brain no hingke aboni bagui no
खुब जों साबधान ओंलायनानै नांगौ आमथि रंनो इउज खालामनानै बेलायखिनि जाया तामनि जाया तो जाया न साइमान हायदिबा हायफोनो सिन बरक जाया जाया नै साइमान फानो आमथि रंनो बुइबाय हायनो फेम रक जागै बुइबाय हायनो ताताल साजागै बाक्सा बाक्सा आमथि रंनो गाहाम हनै जालाय दङ नोंलाय दङ हा थगि जागै तिनि आयं फालाय साखाय तिनि कुटि कुटि रांति साव तिनि बिल्डिं टांगो हा भि गुसानो गाहाम गाहाम पुसियो नोंगा तिनि चावै नोंगै तिनि के कबर हायकै लेखा परा साव करै हायनो तिनि गरिबै तंलायो आबन बागैनो जों सिन्ता खायनो नांनाय जानाय रकबो अबो गाहामदा हामिया जों साइमाना नांनाय आबो चाखांखाय तामंनाय आबो चाखांखाय नों निनि लाइफ देरानाय आबो चाखांखाय निनि नुखुं कमरनाय आबो चाखांखाय नों दाक्तिनो थैनाय गाबोन बागैनो आं सानानि मोसौखौ अ गान्जा टेब्लेट रनोबो जों याका लायनानै नांगौ खिउ लायनानै नांगौ अबो तुमुनो अबो लमै थांखाय सिनि सिनि बसनि बिसिंको बेलायखेनो समस्या फाइमानो कारण नखा ताबनो सारा रक्स अमा हायनो इउज खालायलाय तो हांगाय चालाय तो हांगाय दे तामनो बा गुंडा बदमाइस बंनि बिसिंति नखरनाय लामा मालाखे बुनि रां सेकनाय हा रां माय हांगाय ननो बुथारपन खिनाय कारण तामखाय बंसनि सब समय अमा हाय इउज खाय दंगो हा निसा जिनिस इउज खाय दं हाय ननो किबि किरिग्लाक ननो लाब्लासि ग्लाक ननो बुथार खिनानि ननो एकदम रिखिनानि बंथानि कुनु अमा हाय किरिमुं लासिमुं करै आबन बागैनो जों जारा काहाम बर रकबो किसा तंथानि साथानि बेलायखेनो तामनाय समस्या फायनाय आबन बागैनो न नुखुंबो हायनो समस्या फायनाय आबोत अबस्यय बुआबो फासं तंकस तंनाय तिनि रां सानजागोनो हा जात्रेपद साजागोना तिनि रिमाय हांगाय न नुखुंगो बुआ बुफानो बुआनो टगानो हा बुथारानो हायदिबा अमा हायरक ngै थानाय गाबोन बागैनो अ गान्जा टेब्लेट जे नोंलाय इउज खालाय तंमानि अबरनो बसं दमन खायमा हांखाय उस्टप खायमा हांखाय बेलायखेनो हामबो आबन बागै जत्त सिनाय नुंनाय अखरा साकरा जारा पलिटिकेल जारा सिनि अखरा साकरा तनाय रक अमति रक ननो रक किसा खेल खायदि आबनो ग्राज्य खायदि अमतुई रंनो उस्टप खायमा हांखाय बेलायखेनो जानाय तिनिनि भिडिअ आमसुं सिनाय ताखुतै बुकसं तै नरक भिडिअ नाय तंखांखेबा बा नुक तंखांखेबा नरक नरकनि बोखाव काहाम हामिया रक वासुंमुं तै बुजिमुं रक फायखे हांखेबा अ भिडिअनि कमेन्ट बक्स कमेन्ट खायै साहनानि तापाक बायजादि ओंखाय अरना तिनिनि भिडिअ आं खलबोरि सिनाय हायन हाय नरक बाय गताल भिडिअ मालाय फिवानो जतन काहाम करं सुस्र तंगाय जादि जतन खुलुमबायखा।